Ah, Jagur. Tenang ya Jagur ya, jangan mana ya. Gua pengen bisnis janda, Jagur. Mudah-mudahan tembus jandanya nih ya, Jagur. Jangan mana ya, Jagur ya, pokoknya mah lu di mana sini. Ntar gua ngerinya, ntar gua lagi pengen bisnis terus kabur lagi ya, Jagur ya. Tenang aja, baik-baik. Aduh, gelap banget nih mah, udah terang udah. Jagur ya. Buset. Denger-denger penampilan gue udah rapi belum ya? Kayaknya ada yang kurang nih. Ini kaca kemana lagi nih, cari kaca? Nah. Ah, buset, kayaknya kurang lengkap kayaknya nih. Topi gua, topi. Ah iya, gua topi dulu dah. Tunggu dulu dah. Nah, kan kalau gini kan rapi kelihatannya. Tuh kan, bener. Lah, ada yang kurang lagi kayaknya nih. Waduh. Beb, Beb. Apa sih ya? Beb. Apa? Baju ada di mana, Beb? Awa, cari dewek. Lah, ambil lah, cari lah. Ya, abang mau ngusuk begini. Cari aja sendiri di lemari. Lah, gimana sih? Ambil lah, Beb. Ambil aja lah sendiri. Aduh. Orang sibuk juga. Nah, kan begini kan enak nih, baju ada, kacamata ada, tinggal dipakai. Kan biar kelihatan lebih tampan. Mantep dah. Jadi pakai kacamatanya. Kaca mana kaca? Oh, ini dia nih. Kan bener-bener kan? Ini mah pasti. Udah jelas ini mah. Keren dah. Beb! Apa sih? Beb! Iya, ada apa? Ah, mau keluar dulu ya. Mau ngapain? Mau nyari angin seger biasa di depan. Seger-seger. Terserah sana. Ya? Iya. Kita pamit ya. Iya. Dah, assalamualaikum. Salam. Lah, gak ada sehari-seharinya lagi gua dandan rapih ya. Mau kemana ya? Wah, ini mah liatin aja kalau ketemu gue becet tuh ya. Lah, harus nyari informasi nih ini mah. Liatin aja nih kalau ada. Berteman kalau begini nih. Aduh. Kagak ketinggalan senjata gua nih paling utama. Pokoknya kalau mau dapetin itu janda kampung sebelah, gua paling mau dah. Aduh. Aduh. Keren doang nih, Bang. Ya. Ganteng. Ganteng aku sendiri. Ya pokoknya aduh, lupa. Baju andalan gua di mana tadi tuh? Ma. Apa? Waduh. Tadi baju bapak di mana? Emang mau kemana itu? Ya, orang mati mau kemana? Mau ngalor ngidul jadi. Hah? Ini dia. Lah, ribet amat sih ini rumahnya. Ini dia. Mantep dah. Pokoknya gua kagak mau kalah siap sama si Ridwan. Ya ada kampung sebelah aja pengen, gua pengen. Ya, lah ayo. Siapa? Takut, Mbak. Keren banget. Halo, Ma. Bapak pergi dulu ya. Halo. Mau pergi kemana? Lah biasa, nyari angin segar. Halo, Ma. Isi ya. Assalamualaikum. Salam. Laki gua kemana ini ya? Gua curiga nih dia pergi kemana nih ya? Biasanya kalau pakai baju selebor, ini kerennya kelewatan ini minyak wangi, wanginya sampai ke dapur-dapur. Kalau gua tahu macem-macem, gua becek kayak adonan dia biarin aja dia ya. Bener-bener tuh orang laki ya, makin didiemin makin jadi dia bener-bener dah. Mana ya tuh laki gua perginya? Awas ya kalau ketahuan gue becek becek becek. Lu is. Lah iya, Pok. Mau kemana, Pok? Gua lagi nyari laki gua Lah kemana? sama. Ayo juga mau nyari laki gua. Tadi pergi pakai baju rapi, gak ada sari-sarinya. Sama laki gua tuh minyak wanginya sampai Lah, ke dapur-dapur perlu wanginya. dicurigai nih, Pok. Jangan-jangan nih, Pok. Katanya di kampung sebelah lagi rame janda bolong. Buset. Ayo, Kalau Kita gua duduk. tahu, Di sini ngobrol, duduk, duduk di sini. Gua panas banget ini gua. Panas kenapa, Po? Nih ayah panas bawa kipas nih, Po. Nggak biasanya tuh laki gua. Geseran tuh, takut sobek. Gara-gara janda bolong bisa sobek ini baju. Iya tuh, Bukan baju main. anyar. Nih, Po, laki aye pergi pakai baju rapih itu tadi. Mau kemana coba? Gak sari-sarinya. Ya sama tuh laki saya juga. Perlu dicurigai, Po. Katanya ada janda bolong tuh di kampung sebelah lagi rame. Ya dari tadi gua dengerin dia ngomong janda-janda, gua mau ampirin, gua lagi numisin. Lah, tahu-tahu pergi. Sama. Minyak wangi sama tumisan gua kalah tuh. Sama, ayah juga lagi lempit baju. Laki gua pamitan. Katanya mau nyari angin segar. Ya mau nyari yang segar mah ngejus aja di rumah, Po. Ya iya. Nah, Nama pakai rompi tuh dia keluarin rompinya yang lama. Bener ya, Po. Udah kayak Udah. apa itu? Kita nyari nyari Gua pengen informasi. tahu tuh jandanya kayak apa. Tahu lah, Po. Huh, Kalau gua tahu, gua mau ulek-ulek sama. kayak cabe yang di Sama. dapur gua mau. Bener-bener tuh orang laki ya. Lu diem aja di rumah, tenang aja nih ya. Doain. Oi, Bang. Buset, lu dari mana aja? Ini, Bang, biasa, Bang, lagi pengen nyaloin ini, Bang, janda bolong, Bang. Nah, terus gimana tuh pesan gue tuh? Yang itu, Bang, beres, Bang, tenang aja, Bang. Yakin nih beres nih? Beres. Yaudah nih, Bang Udin, ya. Iya, Bang. Pokoknya pesan gua harus ada itu namanya janda bolong yang punya banyak anaknya. Banyak, jangan kabar anak orang cucu-cucu banyak, Bang. Nah, pokoknya tuh gua kagak mau kalah saingnya sama tuh Bang Abdurrahman tuh. Oh iya, Yang siap. pengen cari janda bolong. Oh, mau nyari juga Bang Rahmat Iya. ya, janda bolong. Makanya gua kagak mau saingnya sama dia. Oh iya, Bang, siap, Bang, Ya. siap, siap. Bisa Jangan sih, Bang, sampai. lancar nih, Bang. Oke Iya, ya. oke. Ditunggu nih kabarnya nih. Iya, saya Yaudah tunggu, ya. Bang. Heeh. Gua pamit dulu nih. Iya, Bang. Masih ada urusan yang lain. Oh, ada urusan lagi ya, Bang? Iya. Oh iya, siap, Oke ya. siap, siap. Oke. Ya. Ya. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati, Bang. Ya, sama. Waduh. Alhamdulillah, ternyata Gur, lu ada bisnisnya tembus juga deh, sukses nih. Halo. Asik dah ini. Akhirnya janda bolong ketemu juga. Lu lihat tuh Bang Rohman tuh, mau saingan sama gua kali kalau keren begini. Nggak ada duanya saingan sama gua mah. Akhirnya itu janda bolong bakal dapet sama gua tuh. Ini Gur, Gur. Bisnis janda bolong gua sempurna, berhasil. Hore. Kayak keren begini, nggak bakalan orang. Ya! Aduh, gua kirain lu tuh yang beton yang listrik. Aduh, aduh, aduh. Agak sia-sia ada gua dah. Aduh, Weh, bangunin. Bang. Aduh, Bang. Kabar, Bang? Semua lagi kita. Dari mana, Bang? Tambah ganteng aja, Bang. Buset, keren Gua, Bang. Bang. Buset, rapi lah. Kacamatanya, Bang, buset, bagus amat, Bang. Buset. Bang Udin, Iya, Bang. ini tahu nggak belinya? Iya, apa itu, Bang? Jauh, Jauh. di kampung sebelah. Oh, kampung sebelah. Berapa tuh, Bang, kira-kira tuh? Mahal, pokoknya mahal dah. Iya, Bang. Waduh, Saya Bang kalau Udin. mau mahal mah, iya. Ini saya mau nanya, ini Bang Udin keren begini mau kemana ini? Biasa nih lagi ada anian, Bang, bisnis. Bisnis. Iya. Nah, kebenaran nih. Heeh. Bang Udin punya itu yang bodinya mantep, Bang Udin. Oh, bisnis tembusnya mantep. Janda bolong. Oh, janda bolong, Bang. Bang Ada, Udin, Bang. saya Tapi dengar juga, Bang, Bang Udin ini kan orang sebelah nih, orang sebelah. Ya sebagai calon Bang Udin pasti tahu. Hah? Aye nih sama Ya. si Ridwan Ah. lagi pengen cari janda bolong, Bang Udin. Nih yang bodinya begini, Oh, iya, yang iya. anaknya banyak. Yang anaknya banyak. Iya, Bang. Nih kira-kira Bang Udin ada nggak? Bisnis kayak gitu ada. Janda bolong. Iya. Ya. Yang anaknya banyak ada, Bang. Aduh, bener nih. Iya, Pokoknya ada. Bang Udin, Ah, ah. saya cari janda bolong yang Ah, ah. mantep. Nih yang anaknya merempak juga kagak jadi masalah. Ah, ah. Soalnya si Ridwan ini ngotot sama Aye. Oh, mau apa, Bang? Pengen, Bang, gua nggak mau kalah sama lu. Lah, Ah. siapa takut? Nah, Oh, ternyata iya, saya iya. ketemu sama Bang Udin. Oh iya, Bang, bener, Bang. Pokoknya Bang Udin ya, itu janda bolong dari kampung sebelah, sebelah Bang Udin. Iya, udah iya. mantep banget dah. Iya. Pokoknya jangan sampai tahu ya nih. Iya. Kalau orang wadon sampai tahu, saya urusannya berabe. Tenang aja, Bang. Ini Bakal mah urusan sampai kita tahu. sebagai Iya. pebisnis. Oh, bener, Bang. Ya, pokoknya saya pesan Bang Udin, Iya. janda bolong yang anaknya merepek, yang banyak. Ah. Tenang aja dah, soal itu mah. Beres Ya, dah. tenang aja, Bang, nih. Eh, Bang, ya. Tenang aja, Bang. Saya tunggu nih. Iya, saya adain, Bang, ntar nih. Yang anaknya banyak ya. Iya, Oke, janda bolong pokoknya good nih, Bang. Iya. Tadi saya ketemu sama Bang Ridwan. Eh, pas udah begitu jalan lagi saya ketemu sama Bang Rohman. Ternyata bisnis janda bolong ini ampuh juga. Harganya selangit. Gur, gur. Bisnisnya alhamdulillah lancar. Ore gur. Gur. Ya. Nemu juga akhirnya tuh janda bolong yang gua cari-cari. Aduh, bener-bener pucuk dicinta ulang tiba. Ternyata kalau jodoh mah nggak kemana-mana. Ah, si Ridwan mau saingan sama gua. Kagak ada apa-apanya. Bagus tadi si Udin lewat. Pokoknya mah janda bolong punya gua, coy. Ah, bodinya luar biasa. Ya. Aduh, iseng amat ya. Mau kemana lagi nih ngopi? Waduh. Oh no, Roman emang Udin ya? Bang Udin kan ya? Wah, bener Bang Udin ini. Gur, gur. Alhamdulillah, Gur. Lu ada pasangannya, Gur. Bang Udin bukan? Wah, iya. Wah, kenal Siapa nggak? ya? Bang, kenal gua. Ipul. Iya, Iya. saya udah gede banget sekarang, Ah, Bang, lu. bisa, Tadi Bang. gua kenalnya lu kecil banget, Bang. Kamu tinggi banget udah. Ah, Wah, bisa makan apaan, banget, Bang, lu? Bang botol. Ah, lu mau bisa sih, Bang, lu. Makan bambu, Bang, lu jangan Enggak, ini ya. mau kemana? Udah gede banget. Mau kemana Bang Udin? Biasa nih, Bang, mau jalan, Bang, saya, Bang. Mau jalan. Iya. Lagi ada bisnis. Apaan, Bang? Ngemeng-ngemeng, ada janda. Ada, Bang. Ada. Iya, emang lagi mau nyari kali, Bang. Kalau ada, Ada, kampung sebelah, Bang. yang bener Bang Udin. Bener. Emang nggak tahu, Bang, nih. Jandanya, Bang. Bah, bodinya. Itu janda apa? Ah, palem botol. Mak, palam betul juga bisa sah. Selalu buat lu, Bang, Bang. Iya. Ini Bang Udin udah lama nggak ketemu kita. Hah? Roman-romannya. Iya, Bang. Ini pakai koper, pakai panel, pakai topi, pakai kacamata, mau kemana Bang Udin? Wah, biasa nih, Bang. Saya lagi pengen mau jalan bisnis Oh, sama orang, Bang. bisnis Bang Iya. Udin ya? Heeh. Itu udah lama Bang Udin nggak ketemu Bang Udin. Iya, Bang. Iya. Ah. Bang Udin masih inget kan kita nongkrong bareng ya kan? Eh, Udah lama iya, kan kita bener, nggak Bang. ketemu, iya. Eh, Makin imut aja Bang Udin. bisa aja, Bang, lu juga Iya. tahu. Makin main aja, Bang, lu, Bang. Ya udah kalau begitu Bang Udin, kita janjian nanti. Iya, emang mau kayak gimana jandanya? Yang gimana aja Bang Udin? Nih, Saya kayak percaya gini sih. Ada, Bang, mau nggak, Bang? Buh, Wah, udah. Saya Badannya, percaya dah, Bang. Udin, saya percaya Iya, Bang Udin. ah. Ya udah, kalau gitu Iya, kita Bang. janjian. Ah, Saya pamit dulu sekarang. oh, Oke? Abang. Oh, iya. Ada urusan? Ada urusan saya. Oke, iya. dah ya, Bang. Iya. Ah, Bener ya Bang Udin ya? benar. Oke, saya Iya, tunggu. janda. Saya tunggu. Pokoknya maknyos buat Oke, Abang. Iya. Oke, saya pamit kalau Iya. gitu. Oke. Sia-sia gue dapat tuh. Woi, saudara, aduh, dari mana? Biasa. Gimana lo? Yang kemarin mau saingan sama gua, dapat belum lu sama gua? Kayaknya roman-romannya bahagia Ye, banget lu tuh, jangan nanya emang nama gua Rohman. Aduh. Nih, gua mau tanya sama lo. Iya. Lu udah dapat belum tuh janda bolong yang bodinya kayak begini? Oh, jangan takut, Bang. Beres cuma, Bang. Pokoknya gue juga nggak mau kalah siak sama lo. Janda bolong yang lu gua kemarin gua omongin sama lo. Ah. Nih, bodinya begini, Wan. Iya. Yang anaknya merapat. Kita lihat aja nanti. Oh, boleh. Siapa yang Pokoknya paling Ya, punya gua mah udah nggak ada saingannya sama lo. Siap dah, gua tangkap dah. Si lewat, Bang. Ya, agak ada dah. Di mana ya Is ya? Udah jalan kita kemana Ya aja? kemana kok? Gak tahu aku nyarinya ya. Kalau ketemu mau diapain tuh laki lo? Dibejek. Ayo Jangan ditanya. kita cari Ayo ya, kita Po. jalan. Nah, Po. Iya kayaknya Po lagi rame-rame. Ayo kita Ya, samperin. Iya, oh dia. Bener ayo. Ayo samperin. Eh, lagi pada ngapa ya? Ini lu. Ini gua. Wah, aduh, bener dah. Katanya punya janjian. Mana orangnya? Waduh, salah paham ini bini kita. Ini salah bener-bener Wan. Apa ya yang salah Nih, paham? wah, kagak ada nih. Pokoknya nih, Pokoknya saya emang nggak ngerti. Mana orangnya? Dengerin dulu, dengerin. Apa? berapa ini urusannya? Waduh. Kalau begini, Katanya punya janjian tuh sama janda, janda. Ah, janda bodoh. Janda siapa? Janda apa siapa? Janda siapa? Janda kali yang kenalin Nih, laki gue. dengerin. Nih, ini Janda salah paham. Wan. bolong. Bini kita ini Pada salah pada nggak tahu ceritanya, pada nggak tahu ceritanya ini. Nih. Kalian pada dangdan rapi. Wah. Biasanya pakai Biasa juga pada Hawaii. bulu, pakai Hawaii. Wan, Wan, kalau begini mah nih, sumber utamanya nih, kita tanya Bang Udin dulu, biar Nah. cepat jelas. Ini yang- Masalahnya di mana? Lah, Soalnya kemarin kagak ada Bang Udinnya. Wah, kacau nih lagi orang kalau lagi dicari kagak ada. Ya kemana nih orang Sekarang merah kita mah sebelum ada buktinya gak percaya. Lah. Iya, gua juga nggak percaya. Ini orang Wadan Janda. Mana buktinya? Orang Wadan apa-apa kagak percaya, Wan. Gak Kalau kita percaya. keluar tampang keren begini dicurigain. Ya, iya. Jangan pada lapor sedikit ribut. Wah, Biasanya. besok-besok mah gua keluar pakai kolor aja kali. Nah, enakan begitu Bang, enakan begitu dah. Emang juga. Pada rapi disalahin. Uang kantor juga Katanya diomongin. janda sebelah. Ayo. Nih. Pamitan nyari angin. Encang, Kan encing, rapi. empok. Dengerin nih bini gua pada nih. Yang Ya. cantik, yang manis, yang bohai, kayak janda bolong. Ini janda, janda bolong. Wah. Ntar dulu. Aduh. Rame banget lo no. Lagi pada ngapain lo? Ah, coba gua. Gua mau ke sono. Pada salah paham nih berdua ini. Salam. Nah, siapa ini dia? Bang Udin bukan ya? Mana ya? Ya yang janji mau kenalin janda sebelah. Iya tadi. Lah, rupanya janda bolong. Ah, gua nggak ada Bang Roman lagi nih. Sama Bang Ridwan. Ah, gua kabur lah. Ya udah pokoknya kita ada Nih. aja. Oh, nah, nih, Bang Udin. Tidur, Bang. Tidur. Oh, ini Bang Udin. Nih. Ya, Po. Jelasin dah lo, jelasin, jelasin, jelasin. Ya, Ya, Pak. Bang ada apa sini, Bang? Pada rame banget ini. Udah pakai nanya Ini lagi. laki gue. Jelasin, Katanya jelasin. kenal sama janda. Janda dari lu, janda mana? Oh, janda. Iya. Oh, ini kalau janda mah itu ibarat katanya pohonan, Po. Janda, janda bolong. Pohonan. Lu percaya pohonan janda bolong? Iya, Po. Lah, Nih, aku nggak tahu nih. emang, Po. Ma, bapak ini lagi bisnis pohon janda, Janda bolong. bolong. Ini yang dibilang janda bolong. Makanya Iya. jangan curiga Janda dong. malu, Po. Kata gua laki gua gila janda. Nah. Oh, pengen jewer aja kupingnya. Nah, makanya nih, ini lagi ngetren ini, makanya kita bisnis gitu. pohon janda bolong. Iya, Makanya jangan salah paham, jangan salah paham. Nah, Iya. ini pohon bukan sembarang pohon, baik yang nyari di pohon ini. Iya. Makanya jangan Kan pohonnya begini-gini aja, Yang bolong-bolong jadi doang. masalah, ini dangdana. Iya. ngapain terus malahin jandan? Keren salah, pakai kolor salah. Aduh. Dangdana. Nah, ini namanya. Gimana mana curiga mulu pokoknya. Pohon, janda,